Saman. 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 Gult. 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 Tönn. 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 Nemandi. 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 Falla. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Grauta. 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 Gripa. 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 Matur. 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 Stígvél. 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 Saman. Saman. Gult. Gult. Tönn. Tönn. Nemandi. Nemandi. Falla. Falla. Horfa á. Horfa á. Gráta. Gráta. Grípa. Grípa. Matur. Matur. Stígvél. Stígvél. Neðst. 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 Pipar. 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 Geitur. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Íþrótt. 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 Kalt. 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 Stutt. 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 Lifandi. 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 Ljón. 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 Dýragarðinum. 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 Neðst. Neðst. Pipar. Pipar. Geitur. Geitur. Læknir. Læknir. Íþrótt. Íþrótt. Kalt. Kalt. Stutt. Stutt. Lifandi. Lifandi. Ljón. Ljón. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Brjóta. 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 Fingur. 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 Yfir. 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 Rétt. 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 Takk. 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 Hestur. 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 Ást. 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 Skæri. Skæri.
Skæri. Skæri. Leyndarmál. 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 Mús. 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 Brjóta. Brjóta. Fingur. Fingur. Yfir. Yfir. Rétt. Rétt. Takk. Takk. Hestur. Hestur. Ást. Ást. Skæri. Skæri. Leyndarmál. Leyndarmál. Mús. Mús. Klára. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Örn. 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 Bítu. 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 Minnisbók. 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 Breyting. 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 Vörður. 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 Sokkar. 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 Lof. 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 Ljúa. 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 Klára. Klára. Eins og. Eins og. Örn.
Örn. Bíttu. Bíttu. Minnisbók. Minnisbók. Breyting. Breyting. Vörður. Vörður. Sokkar. Sokkar. Lof. Lof. Ljúga. Ljúga. Flugdreka. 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 Afsökun. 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 Háls. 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 Spyrja. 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 Strönd. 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 Skrifa. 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 Draga. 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 Rannsók. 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 Bein. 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 Máltíð. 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 Flugdreka. Flugdreka. Afsökun. Afsökun. Háls. Háls. Spyrja. Spyrja. Strönd. Strönd. Skrifa. Skrifa. Draga. Draga. Rannsók. Rannsók. Bein. Bein. Máltíð. Máltíð.
Meth. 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 Fiskur. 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 Veður. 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 Lágt. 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 Fast. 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 Kvenkins. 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 Falleg. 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 Sigur. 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 Veit. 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 Tvöl. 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 Með. Með. Fiskur. Fiskur. Veður. Veður. Lágt. Lágt. Fast. Fast. Kvenkins. Kvenkins. Falleg. Falleg. Sigur. Sigur. Veit. Veit. Tvöl. Tvöl. Snúa. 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 Höfðingja. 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 Strokleður. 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 Välja. Välja. Välja.
Välja. Ge. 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 Klienter. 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 Kennslustofunni. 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 Fylla. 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 Bók. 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 Snúa. Snúa. Höfðingja. Höfðingja. Strokleður. Strokleður. Velja. Velja. Hlé. Hlé. Klientur. Klientur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Björn. Fylla. Fylla. Bók. Bók. Hönd. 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 Frente. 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 Hugsa. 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 Gera. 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 Áætlun. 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 Dýrst. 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 Halda. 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 Koma. Koma.
Koma. Koma. Sonur. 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 Reyna. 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 Hönd. Hönd. Frændi. Frændi. Hugsa. Hugsa. Gera. Gera. Áætlun. Áætlun. Dýrst. Dýrst. Halda. Halda. Koma. Koma. Sonur. Sonur. Reyna. Reyna. Pils. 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 Dittnar. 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 Fótur. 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 Kjúklingur. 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 Mála. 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 Von. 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 Sykur. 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 Fá. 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 Hlusta. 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 Reiðhjól. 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 Pils. Pils. Dittnar. Dittnar. Fótur.
Fótur. Kjúklingur. Kjúklingur. Mála. Mála. Von. Von. Sykur. Sykur. Fá. Fá. Hlusta. Hlusta. Reiðhjól. Reiðhjól. Teikna. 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 Ódýr. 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 Eftir. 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 Athuga. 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 Faðir. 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 Steikja. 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 Hundur. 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 Þykkt. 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 Leva. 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 Aftur. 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 Teikna. Teikna. Ódýr. Ódýr. Eftir. Eftir. Athuga. Athuga. Faðir. Faðir. Steikja. Steikja. Hundur. Hundur. Þykkt. Þykkt. Lifa. Lifa. Aftur. Aftur.
Skera. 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 Kvíld. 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 Flytja. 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 Sætur. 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 Benda. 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 Rakvél. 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 Brútt. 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 Skófur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Frábært. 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 Skera. Skera. Hvíld. Hvíld. Flytja. Flytja. Sætur. Sætur. Benda. Benda. Rakvél. Rakvél. Brútt. Brútt. Skófur. Skófur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Frábært. Frábært. Segðu. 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 Syngja. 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 Hattur. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Fullur. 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 Sapna. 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 Par. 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 Gott. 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 Lítill. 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 Höfrungur. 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 Segðu. Segðu. Syngja. Syngja. Hattur. Hattur. Slæmt. Slæmt. Fullur. Fullur. Sapna. Sapna. Par. Par. Gott. Gott. Lítill. Lítill. Höfrungur. Höfrungur. Skáldsaga. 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 Standa. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Stemma. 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 Lögreglumaður. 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 Pennaveski. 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 Senta. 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 Drepa. Drepa.
Drepa. Drepa. Refur. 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 Læsa. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Standa. Standa. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stemma. Stemma. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Pennaveski. Pennaveski. Senda. Senda. Drepa. Drepa. Refur. Refur. Læsa. Læsa. Nautakjöt. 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 Diskur. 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 Ömmu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Tannlæknir. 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 Svaraðu. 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 Mjög. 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 Hrópa. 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 Hringur. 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 Kaupa. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Diskur. Diskur. Ömmu.
ömmu. Á bak við. Á bak við. Tannlæknir. Tannlæknir. Svaraðu. Svaraðu. Mjög. Mjög. Hrópa. Hrópa. Hringur. Hringur. Kaupa. Kaupa. Veikur. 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 Dóttir. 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 Taska. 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 Brauð. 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 Sjóða. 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 Glóm. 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 Bros. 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 Sjá. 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 Blása. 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 Vöðva. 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 Veikur. Veikur. Dóttir. Dóttir. Taska. Taska. Brauð. Brauð. Sjóða. Sjóða. Glóm. Glóm. Bros. Bros. Sjá. Sjá. Blása. Blása. Vöðva. Vöðva.
í í í í próf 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 verksmiðju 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 erfitt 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 tilstaðar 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 áhyggjur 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 froskur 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 deyja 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 Blæs. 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 Brú. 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 Í. Í. Próf. Próf. Verksmiðju. Verksmiðju. Erfitt. Erfitt. Tilstaðar. Tilstaðar. Áhyggjur. Áhyggjur. Froskur. Froskur. Deyja. Deyja. Blæs. Blæs. Brú. Brú. Fylgja. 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 Móðir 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 tala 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 giftast giftast giftast
Giftast. Gegn. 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 Langt. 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 Stjóri. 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 Stól. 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 Manna. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fylgja. Fylgja. Móðir. Móðir. Tala. Tala. Giftast. Giftast. Gegn. Gegn. Langt. Langt. Stjóri. Stjóri. Stól. Stól. Manna. Manna. Líta út. Líta út. Hæð. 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 Önd. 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 Þyrstur. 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 Fótbolta. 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 Mynd. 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 Drykkur. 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 Áður. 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 Hringja. Hringja.
Hringja. Hringja. Fein. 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 Fangelsi. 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 Hæð. Hæð. Önd. Önd. Þyrstur. Þyrstur. Fótbolta. Fótbolta. Mynd. Mynd. Drykkur. Drykkur. Áður. Áður. Hringja. Hringja. Fein. Fein. Fangelsi. Fangelsi. Stóraðir. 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 Möyr. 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 Borða. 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 Synda. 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 Munni. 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 Yfirmaður. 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 Kýr. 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 Dýr. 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 Sterkur. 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 Elskan. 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 Stóraðir. Stóraðir. Möyr. Möyr. Borða.
Borða. Synda. Synda. Munni. Munni. Yfirmaður. Yfirmaður. Kýr. Kýr. Dýr. Dýr. Sterkur. Sterkur. Elskan. Elskan. Skýjað. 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 Telja. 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 Hratt. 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 Armur. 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 Blár. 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 Þurrt. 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 Stór. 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 Njóta. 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 Ita. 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 Geva. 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 Skýjað. Skýjað. Telja. Telja. Hratt. Hratt. Armur. Armur. Blár. Blár. Þurrt. Þurrt. Stór. Stór. Njóta. Njóta. Ita. Ita. Gefa. Gefa.
Stort. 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 Ungur. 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 Fyrirgefðu. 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 Út. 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 Ein. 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 Fjölskylda. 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 Hægur. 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 Krít. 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 Hata. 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 Bitur. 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 Stort. Stort. Ungur. Ungur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Út. Út. Ein. Ein. Fjölskylda. Fjölskylda. Hægur. Hægur. Krít. Krít. Hata. Hata. Bitur. Bitur. Niður. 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 Kennari. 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 Lesa. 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 Mjólk. Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Buxur. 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 Ungfrú. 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 Nota. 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 Blöytur. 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 Hafa. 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 Skrifborð. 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 Niður. Niður. Kennari. Kennari. Lesa. Lesa. Mjólk. Mjólk. Buxur. Buxur. Ungfrú. Ungfrú. Nota. Nota. Blöytur. Blöytur. Hafa. Hafa. Skrifborð. Skrifborð. Segja. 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 Fiðrildi. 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 Klukka. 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 Fluga. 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 Veiði. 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 Á. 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 Hjálp. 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 Skref. Skref.
Skref. Skref. Stöðva. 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 Fjarverandi. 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 Segja. Segja. Fiðrildi. Fiðrildi. Klukka. Klukka. Fluga. Fluga. Veiði. Veiði. Á. Á. Hjálp. Hjálp. Skref. Skref. Stöðva. Stöðva. Fjarverandi. Fjarverandi. Vaxa. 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 Kanina. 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 Skilja. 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 Hrísgrjón. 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 Taka. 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 Sitja. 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 Pole. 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 Antlit. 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 Reykur. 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 Gamall. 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 Vaxa. Vaxa. Kanína. Kanína. Skilja.
Skilja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Taka. Taka. Sitja. Sitja. Pólu. Pólu. Andlit. Andlit. Reykur. Reykur. Gamall. Gamall. Þans. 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 Skór. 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 Högg. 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 Tvo. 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 Sína. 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 Nú. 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 Dapur. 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 Ljótt. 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 Sova. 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 Hlaupa. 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 Þans. Þans. Skór. Skór. Högg. Högg. Þvo. Þvo. Sína. Sína. Nú. Nú. Dapur. Dapur. Ljótt. Ljótt. Sofa. Sofa. Hlaupa. Hlaupa.
Hádegismatur. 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 Köttur. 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 Samloka. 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 Nýf. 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 Íkring. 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 Mynd. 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 Hoppa. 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 Villtur. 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 Minni. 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 Etja. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Köttur. Köttur. Samloka. Samloka. Hníf. Hníf. Íkring. Íkring. Mynd. Mynd. Hoppa. Hoppa. Villtur. Villtur. Minni. Minni. Etja. Etja. Äpple. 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 Bjóða. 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 Örlög. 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 Snákur. Snákur. Snákur.
Snákur. Hjúkrunarfræðingur. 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 Lána. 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 Plak. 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 Krat. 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 Turt. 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 Hætt. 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 Epli. Epli. Bjóða. Bjóða. Örlög. Örlög. Snákur. Snákur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lána. Lána. Plak. Plak. Krat. Krat. Turt. Turt. Hætt. Hætt. Ótti. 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 Póstur. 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 Selja. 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 Læra. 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 Þunnt. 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 Binda. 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 Sulta. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka.
Skjaldbaka. Skjaldbaka. Fíl. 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 Grár. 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 Ótti. Ótti. Póstur. Póstur. Selja. Selja. Læra. Læra. Þunnt. Þunnt. Binda. Binda. Sulta. Sulta. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Fíl. Fíl. Grár. Grár. Era. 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 Auðvelt. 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 Badminton. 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 Sprengju. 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 Súr. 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 Nef. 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 Atkvæði. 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 Gelta. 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 Vilt. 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 Hár. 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 Era. Era. Auðvelt. Auðvelt. Badminton.
Badminton. Sprengju. Sprengju. Súr. Súr. Nef. Nef. Atkvæði. Atkvæði. Gelta. Gelta. Vilt. Vilt. Hár. Hár. Ferðast. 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 Kartöflu. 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 Brjósti. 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 Kaldur. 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 Garður. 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 Bursta. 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 Skilaboð. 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 Foreldrar. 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 Svínakjöt. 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 Illa. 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 Ferðast. Ferðast. Kartöflu. Kartöflu. Brjósti. Brjósti. Kaldur. Kaldur. Garður. Garður. Bursta. Bursta. Skilaboð. Skilaboð. Foreldrar. Foreldrar. Svínakjöt. Svínakjöt. Illa. Illa.
Svangur. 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 Jakka. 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 Finna. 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 Lexia. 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 Brjálaður. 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 Skirtu. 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 Hreinsa. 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 Draumur. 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 Svartur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Svangur. Svangur. Jakka. Jakka. Finna. Finna. Lexia. Lexia. Brjálaður. Brjálaður. Skirtu. Skirtu. Hreinsa. Hreinsa. Draumur. Draumur. Svartur. Svartur. Fara framhjá. Fara framhjá. Tá. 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 Para. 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 Franca. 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 Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Reiðufé. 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 Kenna. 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 Öxl. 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 Fljótur. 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 Húð. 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 Umferð. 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 Tá. Tá. Bara. Bara. Frænka. Frænka. Blóð. Blóð. Reiðufé. Reiðufé. Kenna. Kenna. Öxl. Öxl. Fljótur. Fljótur. Húð. Húð. Umferð. Umferð. Heimsækja. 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 Kvöldmatur. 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 Ert. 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 Svín. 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 Líkami. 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 Fátækur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Grænmeti. Þörf. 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 Ganga. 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 Heimsækja. Heimsækja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ert. Ert. Svín. Svín. Líkami. Líkami. Fátækur. Fátækur. Skipta um. Skipta um. Grænmeti. Grænmeti. Þörf. Þörf. Ganga. Ganga. Leika. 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 Reiður. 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 Hreint. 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 Setja. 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 Lím. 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 Gleði. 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 Mikið. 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 Starf. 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 Stolt. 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 Íþróttir. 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 Leika. Leika. Reiður. Reiður. Hreint.
Hreint. Setja. Setja. Lím. Lím. Gleði. Gleði. Mikið. Mikið. Starf. Starf. Stolt. Stolt. Íþróttir. Íþróttir. Skál. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Elda. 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 Klæðast. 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 Dalur. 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 Vinnur. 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 Stigi. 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 Fara. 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 Vatn. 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 Olboa. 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 Skál. Skál. Aftur á bak. Aftur á bak. Elda. Elda. Klæðast. Klæðast. Dalur. Dalur. Vinnur. Vinnur. Stigi. Stigi. Fara. Fara. Vatn. Vatn. Olboa. Olboa.
Öga. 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 Fjólublátt. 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 Gaffall. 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 Porca. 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 Paide. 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 Óhreint. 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 Teningar. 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 Hlátur. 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 Eldhús. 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 Litur. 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 Öga. Öga. Fjólublátt. Fjólublátt. Gaffall. Gaffall. Borga. Borga. Bæði. Bæði. Óhreint. Óhreint. Teningar. Teningar. Hlátur. Hlátur. Eldhús. Eldhús. Litur. Litur. Mark. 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 Bera. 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 Morgunmat. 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 Föt. Föt. Föt.
Föt. Maga. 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 Höggva. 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 Keyra. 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 Baka. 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 Nomme. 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 Þumalfingur. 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 Mark. Mark. Bera. Bera. Morgunmat. Morgunmat. Föt. Föt. Maga. Maga. Höggva. Höggva. Keyra. Keyra. Baka. Baka. Nomme. Nomme. Þumalfingur. Þumalfingur.